chapitre le même. Cachés sous les herbes, ils firent l'amour sans se faire prendre. Enfin, il n'y eut bientôt plus que leur souffle à déranger l'air. Catalina et son colosse se tinrent, serrés contre la terre, à présent exténués en signe de reconnaissance. Elle a bon dos, la terre. Ouais. Elle a bon dos, oui. Elle avait surtout plus de sang, la terre. Dévitalisée de la sève, passée à la moulinette, on lui avait épluché l'écorchure. Heureusement qu'ils étaient l'un sur l'autre, flanqués dessus comme un léopard sur sa branche. Catalina prenait un bain de lune, nue parmi les herbes. Près d'elle, le colosse revissait ses belles mains cassées, toutes carcasses frémissantes sous l'astre blanc. D'ailleurs, l'espace d'un instant, Catalina crut que tout était devenu comme avant, à vrai dire, comme hier, et que les désastres annoncés n'avaient pas eu lieu. Mais ça ne durerait pas. Tu entends? Ouais, quelque chose arrive. Le colosse s'éleva d'un bond. Le vent déjà s'était réfugié sous les branches. Même les feuilles s'étaient tues. Ils arrivaient. Catalina et son colosse s'aplatirent. Ils avaient le cœur dans la gorge et les hautes herbes pour allier. Il y eut d'abord quelques ululements lugubres, suivis de cris de ralliement, comme on cirait un genou. Et puis ils jaillirent de la forêt, les véritables hordes qui très vite envahirent la clairière. Des dizaines de poupées mécaniques défilèrent au pas de course. Des poupées enrichies, une horde obéissante, disciplinées, irresponsables. Des poupées intelligentes au mécanisme redoutable qui avaient mis leur avenir dans celui d'aucun autre qui n'aurait pas d'enfant. Non. L'acier du colosse était trempé de peur. Ils emporteraient Catalina de force. Ils l'emporteraient, ils l'arracheraient, au besoin sa robe et les fleurs imprimées dessus. Ils la cueilleraient comme du chien, ils la prendraient, ils la retourneraient jusqu'à la racine. Et lui, ne pourrait pas tous les tuer. Ils étaient trop nombreux et bien entraînés ceux-là. Catalina, à ses pieds, serrait son revolver, les yeux éteints. Ne pas se faire repérer. Lui retenait son souffle, l'odeur de sa peau était sensible à des kilomètres. Il suffirait de respirer. La colonne passa devant eux, tapis comme des fauves affolés de leur passage. Il ne resta bientôt plus qu'un sillon de terre brûlée, des manières de bison.